Sobrang
Buenas noches, familia. Muchas gracias por estar. Nos presentamos, somos el grupo colectivo de Candombe La Fogata. Todos participamos de una forma u otra en los distintos cursos y talleres que se brindan en la Casa de Cultura Daniel Fernández Crespo, ahí en el Prado. Y bueno, agradecemos a Carnavalé que nos ha invitado a estar acá. No sé si se puede un poquito más el retorno de las pistas para después cuando vayamos a tocar. Bueno, la primera canción que hicimos fue una canción de Rubén Rada, Adiós a la Rama, con la voz de él. Lo hicimos en primera instancia porque así le da tiempo a Rada poder ir a cantar tranquilamente ahí a la Plaza Silva, que tiene ahora creo que a las 9. Así que bueno, ya lo liberamos para que pueda participar por ahí. Y bueno, nuestra segunda canción que vamos a hacer es una canción también de Jaime Ross, en la voz de él. O sea, no hacemos ningún problema de poder tocar con él. Y bueno, la canción es Amándote. Y como es una canción que todos la conocemos, los invitamos que nos puedan acompañar para poder interpretarla también. Dale, gracias. Amándote. Algún día verás que me voy a morir amándote, amándote, amándote. Algún día sabrás lo que ha sido vivir amándote, amándote, amándote. Algún día verás, voy a morir. Algún día sabrás lo que ha sido vivir amándote, amándote, amándote. Algún día verás que me voy a morir amándote, amándote, amándote. Algún día sabrás lo que ha sido vivir amándote, amándote, amándote. Fue así que me dijo que no puedes llenar
Bueno, muchísimas gracias por los aplausos, por la buena onda, por el respeto al trabajo que realizamos. Y bueno, antes de despedirnos con la última canción y la retirada, la bajada, el agradecimiento a toda la organización de Carnavalé. La verdad que ha sido muy gratificante las participaciones que hemos tenido, pero además las felicitaciones, bueno, un poco por la tarea que realizan, ¿verdad?, en los distintos barrios, fundamentalmente con brindar espectáculos de este tipo y bueno, y promover la igualdad y el respeto, ¿verdad?, derechos fundamentales, derechos humanos fundamentales. Y realmente es una maravilla para nosotros poder estar justamente hoy acá en esta plaza que recuerda a una persona que tanto defendió los derechos humanos como Luisa Cuesta. Así que bueno, muchísimas gracias por permitirnos estar acá. Y bueno, y ahora sí, para irnos, la canción de Rubén Rada, con Mateo, ¿verdad?, esta canción, Botija mi país, interpretada por un gran músico, Ever Pires. Y bueno, espero que haya sido del agrado de ustedes, así que bueno, simplemente muchas gracias, hasta siempre, chao. No
tan sinceros pedidos, realmente. Muchas gracias, muchas gracias. Bien, hacemos otra, por supuesto que sí, solamente a pedido justamente de ustedes, del público, pero con una pequeña condición, que nos acompañen con el estribillo, que es muy cortito, muy simple, Caro se los va a enseñar, con buena profesora que es. Y bueno, veremos cómo sale. ¿Está prendido? ¿Me escuchan? Es muy sencillo, dice: arde la fogata, suena el tambor. En el tono de voz que le encuentren, que le salgan, si es agudo es arde la fogata, suena el tambor. Si no, alguno de mis compañeros que me ayudan con lo grave porque... Lo que pasa es que hoy faltaron los cantantes, ese es el problema.